بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأستفتح بالذي هو خير. Уггар хьалха сайга, юха шуьга весет до аса АллахӀ Делах, субхьанаху ва таӀала, кхера аьлла, АллахӀан, субхьанаху ва таӀала, муьтӀахь хила аьлла. И АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, шех кхерчаьрца а, шена муьтӀахь болчаьрца а ву, АллахӀ Дала царах дойла вай. Къамелах гӀолинарг вайна ма-хаъара Делан къамел ду, Делан дашца дӀадолор ду вай, вай къамел. АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе массаьрга кхайкхам беш, АллахӀ Дала боху: اتقوا الله, Делах кхоьруш хуьлда шуна, وقولوا قولا سديدا, дика дош, цӀена дош, хаза дош, бакъ дош, нийса дош олуш хилла шуна. АллахӀ Дала Ӏамалш тойийла ю шу, АллахӀ Дала къиношна гечдийр ду шуна. ومن يطع الله ورسوله, АллахӀ Далла, субхьанаху ва таӀала, элчана, Ӏалайхиссалату вассалам, муьтӀахь хилларг, цо шена кхана боккха толам баьккхина шуна, АллахӀ Дала и толам баьккхинчарах дойла вай. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вуьйцуш хьадогӀуш ду хӀара хутбанаш. ТӀаьхьара вай хутбангахь и пайхамар иза асхьабашна муха везаш хилла, царах цхьадолу хӀума хьахийра вай. Тахана цунах цхьадерг хьаха а деш, юха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабашца муха хилла, цунах цхьадолу сурт хьахош дӀахьур ду вай таханлера хутба, иншааллаху таӀала. Вай Абу Бакар вуьйцуш, Абу Бакарс пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалха волуш тӀаьхьа гӀуттий, и пайхамар лар ван дагахь аьлла цхьа сурт хьахийра цуьнан. Абу Бакари да Абу Къухьафа бохуш хилла иза. Цо гуттар тӀаьхьа диллина иман, бусулба дине, до Мадинатера Макка уьш юха хьабаьхкинчул тӀаьхьа бен, Ӏамул Фатхь, и фатхь йолчу хен чохь бен, иман диллина дац цо. И шен да валош Абу Бакар веана-кх пайхамарна тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга иман диллийтархьама, и бусулба дине валавайта. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и тӀевалина волу стаг воккха стаг хилча, бӀаьрзе хилча, «هلا أقررت الشيخ في بيته فأتيناه», аьлла-кх, хӀара воккха стаг ахь шен чохь Ӏад витинехьарий, ша тӀевогӀур ма вара аьлла. Пайхамар ша волушшехь, Ӏалайхиссалату вассалам, иза воккхачун лерам беш. Делахь Абу Бакарс, хьо шена тӀеван хьакъ дерг ву-кх аьлла. Юха иза Абу Къухьафати куьг, пайхамаран куьг тӀе а диллина, цо иман дуьллучу, цо шахӀадат далочу хен чохь вилхина-кх Абу Бакар. Хьо хӀунда воьлху аьлча, тахана шен дас иман диллина шен дог дуьжу санна, шен ден меттана хьан ден ваша Абу ТӀалиб хила валара хӀара аьлла. ХӀунда аьлча Абу ТӀалиб иман ца дуьллуш, шахӀадат ца далош дӀаваьлла иза, пайхамарна и лаа а лууш, Ӏалайхиссалату вассалам. Тахана и шен дог эцна санна, хьан дог эца лууш вилхина-кх иза, пайхамаран дог эца лууш, пайхамарна хазахетар дуй хууш цунах. И шенаг Ӏаддитина пайхамарнаг хьалха даккха лууш хилла-кх цуьнан, цундела цара даиманна олуш: «فداك أمي وأبي», шен да-нана мах хилийла хьуна олуш хилла-кх пайхамарига, Ӏалайхиссалату вассалам. Хубайб бохуш хилла пайхамаран цхьа сахьаби. Иза керста наха, иза мушрик наха есар вина, и вуьйш, и вен кечбелла болуша, и велале аьлла хаьттина-кх цара, хьайн метта пайхамар хуьлуьйтур варий ахь аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам. Делахь цо муха жоп делла? Ша шен доьзалца, шен чохь, йовха чохь а волуша, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа баӀ-м Ӏоттаболуьйтур бацара ша аьлла. Пайхамарна цхьа баӀ-м Ӏоттаболуьйтур бацара ша аьлла. Шайн синошшалла дукха везаш хилла царна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа муха везар вац пайхамара, пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсамане боьдуш болу неӀ нуьре бина-кх царна, вайна массарна. Пайхамар везар-м инзаре хӀума дац, и ца везча ца долу вай, и веза везаш ву вайна, и ца везарг лартӀахь а вац. Делахь хьан пайхамар вай муха дезаш хилла те? Пайхамар шен асхьабашца муха хилла те? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабаш дика хилар суьрташах ду шуна, уггар хьалха и Дела цхьаъ ван царна Ӏамийна волу. Церан жехӀил долуш долу Ӏадаташ уьш дицдалийтина, и цхьана АллахӀан Ӏибадат дан уьш Ӏамийна волу, уггар дика хӀума ду-кх цо пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, царна Ӏамийнарг. Цуьнан совнаха хӀинццалц мостагӀий хилла болу уьш цхьа вежарий бина-кх пайхамар царах. ГӀовше безаш болуш, гӀовше гӀоьнчий болуш, гӀовше безаш болуш, гӀовше дикий болуш. Цундела церан хьокъехь АллахӀ Дала боху: «فأصبحتم بنعمته إخوانا». АллахӀ Дала шайн делла долу ниӀмат цхьа вежарий хилар-кх шу. Цуьнан совнаха и вежаралла ийман билгалонашах цхьа билгало ю: «إنما المؤمنون إخوة». Баккъала муъмин нах вежарий бу шуна, пайхамар, АллахӀ Дала Къуръан чохь аьлла дела. Цуьнан совнаха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кханалерчу къематденахь Ӏарш ӀиндагӀ бухахь хир долу ворхӀ тайпа дуьйцучу хенахь, царна юкъахь хьахийна-кх: «رجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه», аьлла. Делан дуьхьа вовше веза волу ши стаг ву и шиъ, вовше кхетар Делан дуьхьа долуш, вовше бовлар Делан дуьхьа долуш. Цуьнан совнаха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бусалба стеган бакъо ма яц хьуна аьлла цо, шен санна волу бусалба вашана кхаа денал, кхаа буса сов ваьлла цуьнан оьгӀаз вахана, гӀовшах кхаьчча, гӀовше букъ тухуш Ӏа бакъо ма яц хьуна, гӀолинарг хьалха салам делларг ву хьуна аьлла. Цундела Ӏали бин Аби ТӀалибан кӀант Мухьаммад ибн Хьанафия олуш хилла цунах, Хьанафия Ӏали шолгӀа зуда ю иза. Хьасан, Хьусайна, ФатӀима ши кӀант ву. Мухьаммад Хьанафия бохучун кӀант хилла. Иза Хьусайний, Мухьаммадий гӀовше цхьа дардацар хилла, цхьа дов даьллачу хенахь, иза Мухьаммада кехат яздина-кх Хьусайнега: «Ша дӀавогӀуш ву хьуна хьо волчче, хьайн оба тӀе а йогӀе, шена дуьхьал а вале, шега салам лолахьане», аьлла. ХӀунда аьлча хьо ФатӀимин кӀант ву, пайхамар йоӀан кӀант ву хьо. Со ФатӀимин кӀант вац, со хьол гӀоле хуьлийла яц, хьо шел гӀоле ву, ахь шега салам лолахьане, аьлла-кх цо. Цундела гӀолинарг пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, салам хьалха делларг ву шуна аьлла. ГӀовше оьгӀаз дахана, гӀовше букъ бетташ Ӏа бакъо йолуш дац вай, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, везаш делахь вай. АллахӀ Дала барт бойла вай, гӀовше дезар лойла вайн. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабаш, цаьрца йолуш йолу муӀамалат, церан юкъаметтиг юьйцучу хенахь, хӀора асхьаб ша-ша ваьккхича, хӀорана ша уггар дукха веза моьттуш, муӀамалат, юкъаметтиг хилла-кх цаьрца. Масалан, Зубайр бин Ӏаввамах, хӀора уммате шен хьавари ву, хӀара шен хьавари ву-кх аьлла, шен гӀоьнча ву-кх хӀара, шен накъост ву-кх хӀара, боху цо, Зубайр бин Ӏаввам. ХӀора уммате амин, тешamenаг ву, шен умматехь тешamenаг Абу Ӏубайдат ибн аль-Джаррахь ву аьлла цо. Фараидаш, ирс деӀар Ӏилма дойуш Зайд ву аьлла цо. Хьанал-хьарам дукха дой, дика дезаш верг, дика дойуш верг МуӀаз бин Джабал ву аьлла цо. ХӀокху амину сирр волуш волу Хьузайфатул Яман бохуш хилла пайхамар сахьаби, шен къайлаха долуш долу хӀума. Мунафикъ цӀераш цуьнгахь хилла ю. Цундела Ӏумар бин Хаттаба, радияллаху Ӏанху, цхьа тезет делча, иза тезетахь Хузайфатул Яман вуй хьожуш хиллакх, хӀунда аьлча цуьнгахь хилла и мунафикъийн цӀераш. И воцчунна хууш йоцуш. И нагахь санна цигахь вацахь воьдуш ца хилла иза, и цигахь валахь воьдуш хилла иза. Ӏумар бин Хаттаби, Абу Бакари вазир ву аьлла-кх цо, ши министр ву и шиъ аьлла. Цундела Ӏамр бин Ӏас, радияллаху Ӏанху, цхьана денахь Пайхамар, алейхиссалату вассалам, шеца чӀогӀа дика волуш хеттина-кх цо: «Уггар дукха мила веза хьуна?» аьлла, ша эр ду моьттуш. «Уггар дукха мила веза хьуна?» аьлча, Ӏаиша аьлла-кх цо, шен хӀусамнана Ӏаиша еза шена аьлла. И ма яц зударий бац ша буьйцур, ша божаршах аьлча, «Абуха», цуьнан да Абу Бакар веза шена аьлла. «Сумма ман», тӀаккха мила веза хьуна аьлча, «Сумма Ӏумар», аьлла цо, тӀаккха Ӏумар веза шена аьлла. «Сумма ман», тӀаккха мила веза хьуна аьлча, тӀаккха Ӏусман веза шена аьлла цо. ТӀаккха мила веза хьуна аьлча, Ӏали бин Аби ТӀалиб веза аьлла цо. Дуккха а багарбина-кх цо хӀокхунна тӀе ца кхочуш. КхидӀа хатта а ца хаьттира ша аьлла цо, ша цо ца олуш. Делахь и пайхамар шен чӀогӀа дика хиларна, ша уггар дукха веза моьттина-кх цуьнан. Массаьрца хилла-кх пайхамар, алейхиссалату вассалам, дика. Захир бохуш хилла акха Ӏарбошах, бедуинашах хилла ву иза. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, чӀогӀа дукха везаш, иза Мадинате ша механа веача, даиманна пайхамар волчу воьдуш хилла-кх иза, алейхиссалату вассалам. Делахь цхьана дийнахь пайхамар ца карийна цуьнан цӀахь. И пайхамар цӀахь карийна воцуш, шен базар дӀавахча, пайхамар и веаний хиъчул тӀаьхьа чу ца воьдуш. Чу вахана садаӀа йиш йолуш яц шен. Иза-м юха гӀур вара ша, и шена гур вара аьлла, Ӏад ца Ӏийна-кх иза. Сиха цуьнан тӀаьхьа вахана-кх иза. ТӀаьхьа вахана, тӀехьа вахана хьалаьцна, забар еш бохуш ду цо цуьнга иза. Забар еш хилла пайхамар, алейхиссалату вассалам. «Ман яштарил Ӏабда», лай хьан оьцу аша аьлла-кх цо, вай дерриге ма ду АллахӀ Делан лайш. Лай хьан оьцу аша аьлла. ХӀара мила ву те ша хьалаьцнарг аьлла Захирс. «Арсилни», аьлла, дӀахецахьа ша аьлла. Юха пайхамар вуй хиъча вела а велла, лай хьан оьцу аша аьлча, делахь а ша мах болуш-м карор вац хьуна, шех мах-м лур бац хьуна аьлла, ша цхьа гӀийла, ирча а волуш, гӀийла а волуш стаг ву, шех мах лур бац хьуна аьлла, делахь пайхамар, алейхиссалату вассалам: «Валакин анта Ӏиндаллахи лайса бикасидин, ав Ӏиндаллахи анта гӀалин», аьлла. Делахь АллахӀ Далла гергахь мах болуш-м ву хьо аьлла. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, кхин забар еш шайн асхьабашца масалш, хӀун масал ду аьлча, Хандакъ гӀазот долчу хенахь цхьаъ хилла, пайхамар хилла, алейхиссалату вассалам, цхьа жима, къубба эр ду-кх вай цунах, цхьа жима цӀено чу а ваьлла, цхьа шиъ чуваллур воцу, шиъ-кхоъ чуваллур воцу жима хилла-кх иза. Цхьа доккха дегӀ долуш, пайхамар сахьаби тӀе а веана, «Ассаламу Ӏалайкум», аьлла-кх цо, пайхамаре салам делча, пайхамар «Удхул», аьлла, и жиме хаьтта, ша верриге чу волий ша аьлла-кх сахьабичо. Пайхамар вела а велла, ша верриге чу валахь аьлла. И забар еш хилла цара. Умму Айман бохуш пайхамара сахьабия цхьа зуда тӀе а еана, ша эмкал тӀехь йигахь аьлла цо, «Ихьмилни», аьлла. «Ахьмилуки Ӏала валадин накъа», аьлла. Эмкал кӀорни тӀехь вигар ю-кх ша хьо аьлла. Вай ша лалур ма яц цуьнга, кӀорни тӀехь ма йигахь ша, цуьнан тӀехь ца лаьара шена аьлла. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, эмкало эмкал бан йой аьлла-кх. Эмкало эмкал бан йой аьлла. И жима эмкалан кӀорни ма яй, и мел йоккха хилчий. Цундела пайхамар, алейхиссалату вассалам, забар еш хилла цаьрга. Церан цхьа сингаттам, цхьа хало тӀееача пайхамарна хала хеташ хилла, алейхиссалату вассалам. Ӏабдуллах бин Джахьш, уьш Мадинате хьабаьхкина болуш, Суфьян, цо иман диллале, иза Ӏабдуллах бин Джахьши керт хьа а яьккхина, и хьа а эцна, дӀайоьхкина хилла-кх цо шена, и ахча хьа а эцна хилла цо. И хӀума хала хетта волу Ӏабдуллах бин Джахьши пайхамар цуьнан дог оьцуш аьлла-кх: «Хьуна АллахӀ Дала цуьнан меттара кхин гӀоле керт ялсамане чохь елча реза хир варий хьо?» аьлла. Дера хир вара аьлла-кх, ша ялсамане чохь керт елча муха хир вацара реза? И ялсамане чохь керт хир ю аьлла, кхаьрга кхаъ баьккхина цуьнга пайхамар, алейхиссалату вассалам. Ткъа дуьненахь дерг, дуьненахь дерг ду, дӀадер долуш ду, амма ялсамане дерг даиманна ду, гуттар хаза ду, вайга дийцалур доцуш. Цундела реза хилла иза. Иштта цхьаъ пайхамар сахьабашах цхьа стом бухкуш, и декхар тӀедоьжна, и холчу хӀоьттинчу пайхамар, алейхиссалату вассалам, кхин асхьабаш хьагулбина, «Тасаддакъу Ӏалайхи», аьлла, сагӀа ло цуьнан аьлла. Массара а шайгахь долуш дерг шайн аьтто берг сагӀа деллачул тӀаьхьа, и декхар дӀадаллал гулделла ца хилча, и декхар долу нах хьабалийна, хӀара ду шуна, хӀокхул сов да дац шуна аьлла. Уьш реза хилла, и хьа а эцна, кхин совнах кхин дегӀа а ца доьхуш, и Ӏадвитина цара. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь маьждиг чохь волуш, ша генара хьабогӀуш, и къен нах гина-кх, когахь а доцуш, тӀехь а доцуш. Къен нах гича, пайхамар юьхь тӀехь хийцавелира аьлла хьадисехь. Ведда шен чу вахара и царна, хуьлур яра те, царна елла хӀума карор яра те шен чохь аьлла. Шен чохь хӀума кара ца йича, Билале молла кхайкха аьлла, молла кхайкхийтина минбар тӀе хьала а ваьлла, ламаз динчул тӀаьхьа минбар тӀе хьала а ваьлла, хутба дина-кх цо, сагӀа ло аьлла. Тамар лучо тамар ло, кӀа лучо кӀа ло, ахча лучо ахча ло аьлла, сагӀа ло аьлла, иза тӀебогӀуш болу къен нахана. Цхьамма и куьйга тӀехь латта а ца луш, кийса чохь деши деана. Цо и деана, и вахьадиллинчул тӀаьхьа пайхамар хьалхара, Ӏалайхиссалату вассалам, вукхара массара а шайн аьтту берриг хьалха диллина. ХӀунда уьш гина, церан сурт гина, церах сагатдеш, церах дог лозуш, царах къахетта и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела АллахӀ Дала: «فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر», аьлла. «فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين». «فبما رحمة من الله لنت لهم». АллахӀ Дала, субхьанаху ва тагӀала, хьайн белла болу къинхетамца цаьрца кӀеда-мерза дика ву хьо аьлла. «ولو كنت فظا غليظ القلب». Хьо нагахь санна шога а волуш, къоршаме а волуш, хьо цаьрца валахьара, хьуна гонаха бовдар ма бара уьш боху. «فاعف عنهم», царна къинтӀера волуш хилалахь, «واستغفر لهم», АллахӀ Деле царна гечдоьхуш хилалахьане, «وشاورهم في الأمر», цхьа тӀехӀоьттина долу хӀуманна цаьрца дагаволуш хилалахьане. «فإذا عزمت», ахь цхьа хӀуманна сацам бахь, «فتوكل على الله», АллахӀ Дала тӀе болх биллахьане, АллахӀ Дала, субхьанаху ва тагӀала, шена тӀе болх буьллуш берг везаш ву шуна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, муха хила деза гайтина-кх вайна хӀокху шен асхьабашца долуш долу хьелашкахь, вай хьал муха хила деза, вай муха вежарий хила деза, вай муха деза деза вовше, вай муха даша деза, вай муха гӀоьнчий хила деза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, веза бахарх тоьаш дац иза, пайхамар суннат вай кхочушдан гӀерташ дацахь. Пайхамар ма-хиллара, пайхамар вайна, Ӏалайхиссалату вассалам, хьагайтина долу масалш, пайхамар асхьабаш вайна хьагайтина долу масалш, цу тӀехь вай дӀадан гӀерташ дацахь, уьш вай лардан гӀерташ дацахь. АллахӀ Дала Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, веза ма-веззара, везачарах дойла вай, цо вайна хьагайтина долу суннат лело гӀерташ вовше дезачарах дойла вай, والحمد لله رب العالمين.